Muy bien, amigas, amigos, muchísimas gracias por estar ahí del otro lado, gente espectacular de YouTube. Les doy la bienvenida a un nuevo video en el canal y en esta oportunidad volvemos a reaccionar a María Becerra, a la nena de Argentina, y también volvemos a reaccionar a Trueno, que Trueno sí hace bastante que no lo reaccionaba en el canal, pero sí tuvo su espacio. No solo como cantante, sino también me acuerdo cuando reaccionaba a sus batallas de freestyle. Qué hermosos momentos, también me acuerdo de las batallas de freestyle del Bocito. Bueno, qué épocas espectaculares. Pero bueno, ahora Big One junto a María Becerra y a Trueno en este tema que se llama Cuando te vi. Así que sin más preámbulos, vamos con la reacción. Ok, gente, ahora sí todo listo. María Becerra, Trueno, Big One, tema Cuando te vi. Pero antes de arrancar con esta reacción, quiero invitarlos e invitarlas a que se suscriban a este canal, a que se unan a la familia. En YouTube es completamente gratis. Es darle clic al botón rojo que está acá abajo y ya se unen a esta tribu, a esta comunidad que, como ven, todos los días escuchamos muy buena música, muchos artistas, muchos géneros y siempre la pasamos bien. Y aparte vamos todos juntos por esos 600k que estamos cerquita. Así que bienvenidos, bienvenidas a la familia. Y ahora sí, a disfrutar de Cuando te vi. Big One, la diosa, Trueno, Pai. Busco una excusa para volverte a ver. Opa. Me obsesiona con verte otra vez. Opa. Es que no puedo parar de pensar lo que hicimos esa noche. Bueno, amigos, arrancamos con todo, calentando motores, poniendo primera y pasando a tercera de una. Una María Becerra muy sensual, a ver. De pensar lo que hicimos esa noche. Cuando te vi, supe que iba a pasar. Me gustó ese. A ver, vamos a ponernos cómodos. Uy, esto se me hace que va a ser un temazo, Cuando te vi, supe que iba a pasar. Me prometí que no me iba a enamorar. Es que, amigos, amigas, ya a esta altura de la vida prometernos que no nos vamos a enamorar. Ay, cuántas veces lo hemos dicho, pero Cupido te tira la flecha y es en vano prometer esas cosas. No hay que prometerlas, porque ahí ya uno no puede ser su palabra. A veces las emociones o la química te desborda y no se puede controlar. Me prometí que no me iba a enamorar. Pero focas, ese cuerpo me encanta. Me lo hiciste tan rico. ¡Apa! Que me cuesta no volverte a llamar. Ah. Te vi, supe que iba a pasar. Me prometí que no me iba a enamorar. Pero focas, ese cuerpo me encanta. Me lo hiciste tan rico. Bueno, para, muchachos. Está por arrancar el Trueno, el Truenito que hace mucho no estaba por este canal. Como me gusta Trueno. Lo único que quiero decir es, María, amigos, es que no tiene límites, no tiene límites. Yo me acuerdo cuando le reaccionaba con Tini, con Acaramelao, no sé, o sea, ya desde esa época notaba como ella tenía una capacidad, un talento, una creatividad, una voz, y miren ahora cómo está en su mejor momento. Y bueno, esto que está diciendo en la letra, ¿no? Me prometí que no me iba a enamorar, pero me dan ganas de llamarte, nos vimos, la pasamos muy bien, tuvimos mucha química, mucha piel, y bueno, María, así empieza a emerger el amor. Hay que dejar que fluyan estas cosas. Así que bueno, veremos a ver qué tiene acá para rapear y acotar. Trueno. Me lo hiciste tan rico. Te reúno más, aunque todavía no soy rico. Te puedo dar amor como de chico, coquillas en la panza como antes del primer pico, o poder agarrarte de la mano una tarde de verano, momentos que se vuelven infinitos y por... Amigos, momentos que se vuelven infinitos, completamente de acuerdo. Un Trueno, vamos a retroceder igual para volver a escucharlo, pero un Trueno también muy romántico, esto que dice tomar de la mano, los nervios previos antes de dar un pico, un piquito, me acuerdo. Esto que está diciendo que se termina convirtiendo en un momento infinito en la vida de una persona. Yo hasta el día de hoy recuerdo mi primer besito, mi primer pico, como dice Trueno, las cosquillitas, todo. Que también, siendo niño, hoy en día lo miro para atrás y digo, che, qué lindo momento, qué romántico todo. Hay un piquito con una chica que me gustaba y fue abajo de un árbol, como todo muy, muy lindo. Y al día de hoy lo recuerdo y digo, che, qué hermoso recuerdo. Y todos esos nervios previos.
Porque bueno, yo sé que hoy en día las generaciones vuelan, ¿no? Yo que soy más, que tengo ya mis buenos años, se vivía con otra inocencia. Amigos, amigas, si se animan, dejen acá abajo en los comentarios cómo fue su primer piquito, cómo fue su primer beso. Te reúno más. Te reúno. Aunque todavía no soy rico, te puedo dar amor como de chico. Cosquillas en la panza como antes del primer pico. O poder agarrarte de la mano una tarde de verano. Momentos que se vuelven infinitos. Y por favor, no le ponga precio ni valor a mi honor. Que sin idealizaciones no hay dolor. Y eso es bueno para mí, que no ando en busca del amor. Ando en busca de una turre y de zona sur mejor. Boquería, calle, traje, poesía callejera. Poca plata, muchos sueños. Voy a darte lo que quiera. Estoy bajando por tu barrio, yendo por la carretera. No, amigos, tan demente. Mirá cómo te cambia el ritmo, amigos, ¿no? Qué bueno que está Big One. Bueno, estos tres, qué trío, la están rompiendo todas. Morando en busca de una turre y de zona sur mejor. Boquería, calle, traje, poesía callejera. Poca plata, muchos sueños. Voy a darte lo que quiera. Estoy bajando por tu barrio, yendo por la carretera. Esta cara llena un estadio y yo pienso que bombonera. Y si me espera, yo voy y la busco de cualquier manera. Les dije que estoy llegando, en realidad ya estoy afuera. Y espero que baje rápido, el tiempo me desespera. Guacho verdadero, pa' la mami chula verdadera. Te reúno. Ya no. ¡Qué barra, amigo! Pará, dijo lo que creo, pará. Amigos, aclaro, lo estoy escuchando por primera vez, capaz ustedes ya lo escucharon 10.000 millones de veces, ya analizaron la letra, todos los mensajes ocultos, a veces yo, pero a ver. Guacho verdadero para la mamichula verdadera, me acuerdo el tema mamichula. Y bueno, de toda experiencia se aprende, de toda experiencia con emociones bien gestionadas, nos forja carácter, nos amplía la sabiduría, la experiencia de vida. Bueno, y capaz tal cual, aparece la mamichula verdadera. Espero que baje rápido, el tiempo me desespera. Guacho verdadero, pa' la mami chula verdadera. Te reúno. Ya no hay excusa, más me tiene a su pie. Me obsesiona comerte otra vez. A mí ni tenés que llamar. Si hoy yo te paso a buscar. Yo no me quería enamorar, pero Cuando te vi, Sí. supe que iba a pasar. ¿qué iba a pasar? Te prometí que no me iba a enamorar. Uy, amigo, ya me estoy aprendiendo la letra. No hay que prometer esas cosas, amigos. Cuando el amor aparece, aparece. Ya está. Uno puede elegir de última cuándo terminar la relación o aceptar cuando del otro lado la quieren terminar. Pero no me quiero enamorar y te va a pasar. Somos seres humanos, con sentimientos, con emociones, con gustos, con preferencias, con química, con energía, vibración. Te prometí que no me iba a enamorar. Pero fuck that, ese cuerpo me encanta. Me lo hiciste tan rico. Ay, yo pensé que nos comíamos. Ok. Y yo juré que no había amor. Yeah, I got 21 questions and they all for you. A ti te gustan seductoras como Betty Boo. ¿Acaso quieres que te baile, que te desarme, que cuerpo hable, que pida? Tantas noches juntos, yo no sé si me... Sí, amigos, muy buena barra. María tiene una expresión corporal, una mirada que realmente te transmite, junto con la barra, toda esa carga de seducción. Me encanta. Te gustan seductoras como Betty Boo. ¿Acaso quieres que te baile, que te desarme, que cuerpo hable, que pida? Tantas noches juntos, yo no sé si me confundo. Si eres tú, güey, que soy yo. Es el deseo, me consumo en la idea de que te vayas con la marea y que yo más nunca te vea. Y ya no sé qué voy a hacer. No te vi, supe que iba a pasar. ¿qué iba a Te pasar? prometí que no me iba a enamorar. Pero fuck ¡Ah, no! ese cuerpo me encanta. Me lo hiciste tan rico que me cuesta no volverte a llamar. Es que te vi, supe que iba a pasar. Me prometí que no me iba a enamorar. Amigos, me encanta. Es espectacular el tema. Lo estoy escuchando por primera vez. Y me dan ganas como de cantarlo y cantarlo y cantarlo. Muy pegadiza la letra. Me prometí que no me iba a enamorar. Ahora, por favor, déjenme en los comentarios si es así, si a ustedes también le pasa, o acepto que hay una subjetividad muy grande, porque por ejemplo a María le tengo un aprecio enorme, yo la sigo de cuando ella era youtuber, acá en este canal la empecé a reaccionar
como dije al principio, cuando se larga como cantante, pero yo ya la consumía de antes con sus videos, blogs. Ahí acepto que hay una subjetividad muy grande hacia ella, ¿no? Y a Trueno lo reaccioné, también me gustaba mucho. Entonces digo, bueno, muchachos, ¿es así? ¿No es así? Los leo y las leo en los comentarios. Pero focas, ese cuerpo me encanta, me lo hiciste tan rico. ¡Wow! Amigo. Temazo, me gustó muchísimo. Un crossover realmente que combinó muy bien, siento que hubo linda sinergia. Tuvimos un Trueno romántico, también volviendo a rapear, tirando muy buenas barras. La de Mami Chula, una de mis favoritas, de Trueno. De María, la de Betty Wood, que esa parte fue acompañado con su mirada, con su movimiento en el cuerpo. La verdad, dos grandes artistas que combinaron muy bien en este tema que me fascinó. Y la letra aparte muy pegadiza, ¿no? Así que, gente, me pueden dejar acá abajo en los comentarios más temas de María que les gustaría que reaccione, más temas de Trueno que les gustaría que reaccione, u otros artistas para que este espacio siga creciendo. Así que, gente, si llegaron hasta acá, vuelvo a invitarlos a que se suscriban a este canal, a que se unan a la familia. Suscribirse es gratis y vamos todos juntos por ser una familia de 600k, de 600.000 personas. Que aparte, como ven, siempre estamos escuchando muy linda música y promoviendo buenos valores, lindas reflexiones, lindos recuerdos. Acá es un espacio para pasarla bien. Y para todas aquellas personas que les gustaría comenzar a ampliar su conocimiento, a elevar su conciencia, su apertura de vida, también quiero contarles que tengo un podcast que estoy entrevistando a gente espectacular, expertos referentes que nos comparten toda su vida, toda su trayectoria, y se llama Expandí tus límites podcast. También se pueden ir a suscribir, que está acá en YouTube y también en Spotify. Gente, estoy, como ven, todo el tiempo tratando de crear contenido para a ustedes, no solo entretenerlos, sino también poder inspirarlos, guiarlos, que conozcan también muy buenos referentes de vida. Así que, gente, les mando un abrazo muy grande y nos vemos mañana con otro video. Ahora la tarea de ustedes es a comentar. Chau, chau.